Shalom adik-adik, selamat malam. Kita akan membaca renungan anak 1 menit yang terambil dari kitab Yunus pasal 1 ayat 7 sampai 10. Nah adik-adik, di dalam cerita renungan pada malam hari ini, Yunus ini menerima tugas dari Tuhan. Namun Yunus tidak mematuhi perintah Tuhan, dia kabur adik-adik. Nah dalam perjalanannya, kapalnya itu menghadapi hambatan berupa angin ribut yang membahayakan dirinya dan beserta orang-orang yang ada di kapal tersebut. Nah, semua orang ini ketakutan adik dan berteriak meminta pertolongan kepada Tuhan. Dan Yunus pun yang tertidur di kapal dibangunkan oleh orang dan diperingati untuk meminta pertolongan juga kepada Tuhan. Nah, keadaannya ini semakin mencengkam, badainya itu juga tidak mereda adik-adik. Maka seluruh penumpang semua yakin bahwa ada penumpang yang mengakibatkan alam marah sehingga mereka semua berada di dalam bahaya. Akhirnya mereka memutuskan membuat undian untuk menemukan siapa yang menyebabkan alam marah, dan ternyata Yunuslah orangnya. Nah adik-adik, dari pengalaman Yunus ini mau mengingatkan kita bahwa kita sebagai anak Tuhan harus mengikuti perintah Tuhan. Nah jika kita tidak mengikuti perintah Tuhan, maka kita akan mendapatkan teguran dari Tuhan. Tetapi jika kita menuruti perintah Tuhan, maka kita akan dapat melakukan tugasnya atau perintah Tuhan meskipun sangat susah atau sangat sulit, tapi kita harus yakin dan kita bisa melakukannya. Karena apa? Karena Tuhan menyertai kita semua. Demikian pada malam hari ini. Tuhan Yesus memberkati.